buangh mbuo mienh muoz-doic oc. Naaiv ih hnoi yie aengx oix duqv gorngv taux mbuo, bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz-doic hiuv duqv dongh naaiv diuh ndie naaiv. Diuh ndie naaiv yie oix nqaapv zeiv fangx naaiv bun mbuo kaaix mienh muoz-doic mbuo mangc, caux zengv yie gorngv daaih bun mbuo muangx mbuo hiuv duqv dongh diuh ndie naaiv ninh longc zoux haaix nyungc ndie. Mv diuh naaiv gan zengv yie mbuo naaiv Iu-Mienh waac yie lorz mv buatc heuc, yie gan ndau wuov ganh ziex zei waac heuc dongh mv diuh se heuc zoux wuov diuh gái đầu ngựa. Weic zuqc ndau wuov mv diuh hnangv mbuo, dongh hnangv mbuo a'loc uix maaz nyei nor, mbuo hiuv duqv se ninh nyei maaih nzong ndau wuov, maaih nqorngv nzong wuov ninh a'loc nitv zengv ninh nyei ndau wuov maaih nzong orqc. Mv diuh ga'naaiv naaiv ninh nyei biouv naaiv a'loc nitv zengv wuov. Mbuo liemh nzoih gorngv taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo duqv buatc jiex mbuo uix jiex maaz nyei nor se mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie. Mv diuh naaiv ninh camv-buonc ninh yiem mbong nyei dorngx maaih camv, zungv maaih camv aqv nyei. Nor ih hnoi yie oix gorngv daaih bun mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie. Gorngv taux yie gorngv daaih mbuo mienh muoz haaix dauh hiuv duqv nyaqc nor se mbuo aengx muangx, haaix dauh maiv gaengh hiuv duqv nor mbuo aengx muangx camv deix mbuo daaih mbuo hiuv duqv orqc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic. Dauh haaix dauh mienh muoz-doic buatc naaiv yie zoux mv buo video zoux daaih nongc duqv zuqc nor meih mbuo bun yie like, aengx haaix dauh maiv gaengh subscribe nor, tengx yie subscribe zengv, hoc daaih yie maaih haaix norm video yie ziux nor mbuo kaaix liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx duqv buatc. Nor ih hnoi yie oix gorngv taux dongh mv diuh naaiv gái đầu ngựa ninh zoux ndie nyei gauh daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Da'yietv nyei, daaih taux ndau wuov mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei gaang mbuo jangx ngorh, gaang jangx ngorh nor se mbuo gaeqv mv diuh daaih mbuo dorh daaih buov wuom hopv, ninh zungv zoux yietc diuh ndie naaiv sic henv. Mbuo hopv nor mbuo oix zuqc hopv ninh gorm nyei. Mbuo buov daaih mbuo 15 buon zong wuov nyungc se mbuo dorh daaih hopv aqv nor se ninh se zoux duqv yietc diuh ndie naaiv sic henv. Daaih taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo nyei gaang jangx ngorh oc. Mbuo kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo muangx nzengc. Aengx ndau wuov daaih taux da'nyeic nyei, daaih taux mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo ndau wuov buoz-zaux mbungv mun, buoz-zaux mborqc mun, mbuo zungv gaeqv dongh mv diuh daaih. Mbuo gaeqv dongh mv diuh gái đầu ngựa caux zengv maaih diuh dongh wuov diuh ndau wuov nzimh gorngv guaan, caux zengv ndau wuov mbuo nyei heuc zoux ndau wuov ngaic giux, se mbuo heuc zoux lungh nguaaic wuov orqc, mbuo gaeqv buo nyungc daaih, mbuo cauv yaangh daaih, cauv yaangh daaih buov wuom daaih hopv, ninh zungv zoux yietc diuh naaiv sic henv. Daaih taux mbuo mienh muoz haaix dauh nyei buoz-zaux mbungv mun, buoz-zaux mbungv kaux, mbungv nyatv mun. Aengx da'faam nyei, dongh diuh ndie naaiv ninh zoux ndie daaih taux ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh mbuo jangx zueih nyei, gorngv zunv mbuo jangx zueih, jangx zueih caux zengv ndau wuov haaix norm dorngx huv lorz haaix, nor se mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih, mbuo dorh daaih buov wuom hopv naaic zungv naaiv sic henv. Diuh naaiv se camv-buonc ninh nongc yietc diuh ndie ninh zungv nongc nzengc. Ninh nyei guaan yaac nongc duqv buonc ndie, guaengv nongc duqv buonc, ninh normh yaac zoux duqv buonc. Da'yietv se ninh mv deix ndau wuov biouv naaiv, deix biouv maaih zunv cuotv zunv nzimv naaiv, ninh se ninh zoux duqv ndie henv. Mbuo gaeqv daaih mbuo buov wuom hopv nor se haaix dauh ndau wuov mienh mbuo jangx zueih caux haaix norm dorngx huv, mbuo nyei sin huv naaic zungv zoux duqv ndie henv. Aengx da'feix nyei daaih taux ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh mbuo nyei nyaah mun, mbuo nyei nyaah mun nor mbuo gaeqv dongh mv deix biouv daaih, gaeqv mv deix biouv daaih mbuo dorh daaih buov wuom daaih mbuo nqorm oc, mbuo hlorngv nzuih lorz haaix dorh daaih nqorm. Yietc hnoi mbuo nqorm camv nzunc deix, mbuo nqorm liuz ninh namx mbuo nqorm lauh deix nor, mbuo aengx tuiv guangc mingh aengx zorqv daaih nqorm. Mbuo nqorm camv nzunc deix se nyaah se maiv nangc mun aqv. Gorngv deix dien bun mbuo mienh muoz hiuv duqv. Aengx wuov deix hmz nyei nor se ndau wuov daaih taux ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo nyei buoz-zorng maiv nangc kuh yiem. Daaih taux mbuo nyei buoz-zorng mbuo maiv nangc kuh yiem, mbuo zungv dorh mv diuh daaih zungv zoux yietc diuh ndie. Da'beiv ndau wuov mbuo nyei buoz-zorng mbuo haiz maiv kuh yiem, nor se mbuo se gaeqv dongh mv deix biouv daaih mbuo cauv yaangh daaih, mbuo cauv yaangh daaih zoux benx, zoux muonc benx mbuonv daaih zorpc zeiv wuom mbuo dorh daaih nyanc oc, mbuo dorh daaih hopv. Ninh se zoux yietc diuh ndie, mbuo nyei buoz-zorng gorngv zunv ndau wuov mbuo nyei buoz-zorng, buoz-zorng zietc fai se nor mbuo nongc buoz-zorng tauv maiv cuotv qiex. Camv-buonc maaih mienh nongc buoz-zorng tauv qiex orqc nor mbuo haiz buoz-zorng zietc daaih ninh maiv kuh yiem nor se mbuo nongc dongh mv diuh naaiv ninh zoux duqv yietc diuh ndie, zungv bun mbuo buoz-zorng tong qiex la'sic henv naaiv. Aengx da'luoqc nyei doix taux ndau wuov mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo maaih ndau wuov la'fapv yiem sin, gorngv zunv mbuo nyei la'fapv yiem ndau wuov mbuo nyei damv fai yiem mbuo nyei yauv zuiv, mbuo zungv nongc mv diuh. Aengx caux zengv ndau mbuo mienh muoz mbuo mingh bungx yiez maiv cuotv, aengx caux zengv haaix dauh mienh muoz mbuo fouh, mbuo fouh daaih nor se mbuo nongc dongh mv diuh nor se ninh zoux duqv yietc diuh ndie la'sic henv. Aengx gorngv taux mbuo bungx yiez maiv cuotv nor se mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih, caux zengv dongh wuov diuh guanh zienh, caux wuov diuh ndau wuov hnaangx-zeic miev, caux gu'maeqc nyongh, caux ndau wuov daanh zanv miev, caux ndau wuov diuh, dongh wuov diuh, wuov diuh thổ phục linh, dongh mbuo nyei mbuo heuc zoux nzimh gorngv guaan wuov, yietc kaaix mbuo dorh daaih buov wuom daaih hopv nor se tengx mbuo jaiv duqv mbuo nyei ndau wuov yiez fong, mbuo mingh bungx duqv cuotv yiez. Aengx yietc deix cietv nyei doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz, mbuo nyei buoz-zaux mbungv mun, mbungv kaux mbungv mborqc mun, se mbuo gaeqv dongh mv diuh zorpc zengv ndau wuov diuh thiên niên kiện. Yie maaih norm video yie zoux wuov diuh thiên niên kiện aqv. Aengx caux zengv wuov diuh xuyên khung, camv buonc mbuo nongc ninh nyei guaan, nongc ninh nyei nzungh wuov, mbuo gaeqv daaih yietc kaaix mbuo zorpc zengv, mbuo dorh daaih buov wuom hopv, yietc hnoi mbuo hopv buo nzunc. Mbuo gunv hopv camv nzunc deix, mbuo hopv camv nzunc, hopv camv hnoi deix nor se a'kangv ninh haiz kuh yiem. Aengx caux zengv yietc diuh nor, mbuo mienh muoz gorngv taux ndau wuov mbuo nyei gu'nguaaz, mbuo nyei fu'jueiv nqorngv a'loc maaih nqorngv-kuaaiv nqorngv-dienh camv wuov, mbuo a'loc tengx nzaaux guonv ninh zungv a'loc cuotv nqorngv-dienh nqorngv-kuaaiv camv wuov, se mbuo dorh naaiv daaih, mbuo gaeqv dongh mv diuh ga'ndongx nguoqc naaiv, gaeqv dongh mv diuh ndie naaiv, dorh daaih buov wuom hopv, buov daaih hopv fai se mbuo dorh daaih buov daaih tengx ninh nzaaux zungv nzaaux duqv nzengc oc. Naaiv gorngv daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo hiuv duqv. Aengx caux zengv yietc diuh nor, dongh mv diuh ndie, mv diuh ga'ndongx nguoqc naaiv ninh zoux duqv ndie naaic se gorngv taux mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh mbuo nyei buoz-zaux gorngv zunv mbuo nyei sin nor hlaaix mbuo butv pokc daaih, ndau wuov hnangv ndau wuov diuh mueic nor mbuo butv daaih, mbuo yietc nekv ninh cuotv wuom wuov, ninh butv camv nyei wuov, mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih, zorpc zengv dongh wuov diuh ndau wuov thổ phục linh naaic se nzimh gorngv guaan wuov, zorpc zengv dongh wuov diuh nukv nakv. Nukv nakv nor se mbuo nyei Iu-Mienh waac nor horpc mv maaih. Gan zengv gan ziex zeiv waac heuc zoux nukv nakv, ninh yiem guaic, ninh jangx zengv guaic horc ndaauv nyei, ninh hnangv yietc norm biouv nor jangx zengv ndaauv nyei, ninh aengx mbeix mbeix nor, mbuo dorh daaih nyanc duqv benx nyei wuov. Zorpc zengv dongh naaic mbuo kaaix zoux muonc daaih zoux benx ndau wuov mbuonv daaih, mbuo zoux dorh daaih hopv, zorpc zengv wuom hopv naaic zungv yietc diuh la'sic henv. Doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo jangx butv pokc daaih mbuo yietc nekv nekv cuotv wuom nyei wuov. Aengx maaih yietc diuh, doix taux ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh gorngv taux ndau mbuo butv mbuo jangx zueih daaih ninh zuonv bix ndau wuov cuotv nongc wuov nor se mbuo gaeqv mv diuh daaih, mbuo gaeqv mv diuh zorpc zengv nzimh gorngv guaan, zorpc zengv ndau wuov bồ công anh, mbuo dorh daaih buov wuom hopv se tengx mbuo zoux duqv ndau wuov naaic siepv, zoux duqv nongc, gu'nongc cuotv siepv daaih ninh longx siepv. Aengx caux zengv yietc diuh nor, dongh mv diuh ndie naaiv se ninh se zoux duqv yietc diuh ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh mbuo butv pokc, mbuo butv bongh bieqc se mbuo se gaeqv dongh mv diuh daaih, ninh zoux duqv yietc diuh ndie. Butv bongh bieqc nor se mbuo gaeqv dongh mv diuh ga'ndongx nguoqc zorpc zengv mbuo nyei gamh cuv mbuo dorh daaih mbuo buov wuom daaih hopv se ninh tengx mbuo zoux bongh bieqc, zoux yietc diuh bongh bieqc ndie. Aengx doix taux wuov mienh muoz mbuo oix buov in-zeiv fai buov jauv-in nyei nor, mbuo oix guangc nor se mbuo gaeqv mv diuh daaih mbuo buov wuom daaih hopv naaic zungv la'sic henv bun mbuo nzamc, mbuo maiv nangc oix, mbuo maiv nangc ngorc, maiv nangc ngorc in. Caux mienh muoz ndau wuov mbuo haaix dauh mbuo oix nziec nziangx nyei, mbuo haiz mbuo gunc daaih kouv, mbuo haiz mbuo mingh daaih gunc ndortc daaih mingh maiv duqv mingh kouv nor, mbuo gaeqv dongh mv diuh daaih, mbuo gaeqv ninh nyei biouv daaih zoux ndie zungv la'sic henv, mbuo zoux muonc daaih zorpc zengv wuom hopv ninh zungv la'sic henv oc, dongh mv diuh naaiv. Aengx caux zengv wuov yietc diuh nor, gorngv taux ndau wuov mbuo mienh muoz mbuo haaix dauh ndau wuov mbuo butv jorngv, mbuo butv jorngv daaih yietc, mbuo butv jorngv daaih maaih ndau wuov sou mouc nyei, yietc deix dangh butv jorngv nor se mbuo zungv gaeqv mv diuh daaih, mbuo gaeqv ninh naaiv ninh mv deix ndau wuov biouv daaih, daaih buov wuom hopv naaic zungv la'sic henv. Aengx maaih yietc diuh dongh mv diuh ndie naaiv ninh zoux duqv ndie se doix taux mbuo haaix dauh mienh muoz gorngv taux zuqc ga'naaiv ngaatc wuov, ndau wuov nang ngaatc fai ndau wuov sapv ngaatc nor se mbuo gaeqv naaiv, mbuo gaeqv yietc ndau yietc nanv, yietc nanv ninh nyei ndau wuov normh duan daaih. zoux muonc zorqv ninh wuom daaih hopv aengx zengc ninh nyei zaa se mbuo dorh daaih biou zengv ninh wuov norm dorngx ga'naaiv mun se ninh se camv-buonc ninh haih longx oc. Naaiv se gorngv bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Guonv nor se yietc diuh ndie se maaih camv mienh nongc duqv nongx. Guonv nor maaih camv mienh nongc maiv duqv nongx oc, weic zuqc mbuo yietc dauh mienh yietc dauh nyei sin tiqv se maaih yietc dauh ga'ganh nyungc nziaamv. Daaih maaih dauh hopv duqv horpc nyei, maaih dauh hopv mv horpc nor guonv. Yie oix zoux daaih an zengv naaiv YouTube daaih bun mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz. Gorngv taux mbuo haaix dauh mbuo qiemx zuqc mbuo zuqc mv deix baengc nor mbuo ga'ganh mbuo lorz daaih sei kaaix, baac mbuo hopv duqv zuqc nyei oc. Nor haaix dauh aengx hopv maiv zuqc nor mbuo aengx liemh nzoih mbuo mienh muoz mbuo guangc nquaih. Naaiv se naaiv yietc dauh mienh muoz maaih yietc dauh nyei nziaamv ca'lengc, maaih dauh hopv duqv horpc, maaih dauh hopv mv horpc. Nor mbuo yietc kaaix liemh nzoih mbuo mienh muoz, haaix dauh hopv duqv horpc nyei nor mbuo hopv, hopv maiv horpc nyei nor mbuo aengx guangc nquaih. A'hneiv nor yie aengx oix gorngv taux dien bun mbuo mienh muoz doic nor, wuov gorngv taux mbuo mienh muoz haaix dauh mbuo hiuv duqv dongh mv diuh ndie cuotv liuz yie gorngv dongh mv deix baengc naaiv ninh zorc duqv nor, mbuo mienh muoz aengx hiuv duqv camv deix. Nzunc baav yietc dauh maaih yietc dauh nyei, yietc dauh nyei deic-bung maaih nongc zoux yietc nyungc ndie oc. Nor yie aengx oix meih mbuo, gorngv taux meih mbuo nongc zoux haaix nyungc ndie nor, yie aengx oix meih mbuo nor fiev deix nzaangc an zengv ndau daaih bun yie mbuo aengx bun yietc kaaix mienh muoz doic hiuv duqv. Se dongh mv diuh ndie cuotv liuz yie gorngv wuov, yie gorngv wuov deix ninh zoux wuov deix ndie wuov nor, ninh aengx maaih zoux duqv haaix nyungc ndie nor, ninh mbuo aengx, mbuo yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz aengx hiuv duqv deix. Nor yie aengx oix laengz zingh taux mbuo yietc kaaix mienh muoz doic daaih mangc yie nyei video. Dongh buov ndie video naaiv yie zoux daaih gorngv taux mbuo yietc kaaix mienh muoz doic mbuo buatc zungv nongc duqv zuqc nyei. Mbuo mienh muoz doic zungv aengx hiuv duqv dongh mv buov ndie naaiv ninh, mv buov miev naaiv ninh nongc zoux ndie nor, yie aengx oix meih mbuo tengx yie like yietc norm, aengx tengx yie share mv deix video daaih bun yietc kaaix mienh muoz doic haaix dauh zungv hiuv duqv dongh mv buov ndie naaiv se, dongh mv buov miev naaiv mbuo horpc camv buonc mbuo horpc buatc nyei, mbuo maiv hiuv duqv zoux ndie guonv aengx muangx yie gorngv liuz nor mbuo aengx yietc kaaix mienh muoz mbuo aengx hiuv duqv nor se yie aengx oix meih mbuo share daaih bun yietc kaaix liemh nzoih mienh muoz doic hiuv duqv. Nqaang daaih ninh mbuo ga'ganh lorz duqv ndie daaih ninh mbuo ganh nongc. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic camv oc.